Omuroberi okubwatia tubwati getango ky'emyaka igo nabo kurigerirwa n'ebigori byonsi. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbare injara. Ayo mworo karugetanda bana mbare injara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Bwakire byomwancho morigereria ogetembe television ekero obono litukoria Alhamisi riachakire asenchera ya bene kigima nande ngokwarigania erinde tonyara gochaka ritukeriga asenchera iyo bwamonanda asenchera ere iyo mongso kigima ritukeriga neri ituko abantu abange gose abantu abange asense ikima bakorigereria amangana ari gose bakoriroka ngati BT Thursday kero bakorigereria amangana ari aetire gose ayegekoro nande ngokwarigania ngari tukoria rero gose ngokumanya ntuchigotwara konyara gukwanera obomo bwomogusi aiga ase studio nabo igo ninchigokonyoria amake ase abagusi ekiagera nigo tumanyete nga abanyari bari mbaro abanchari n'abantu bande abange gose tokorigereria egesaku kyomogusi chinyombe chiga isano nemo ninchigokonya kero tora kore ayatikire nabo igo nigo ngokwarigania kiagera na mange tukwariganiretie ayo abeire gagwatika korwa chinsemo anene muno koraiga ase orobongo rwagusi iriteriane Matilda obaiwa ekero bono ritukeriga ngokoboria nga ekero kwabokire nande kwarerenerio monene mbia mono kiagera nabange bono baganetie konyagoika chinga kechiga korende konyanga nigo bagoika bari na ematemo amange gose bari enemechande menge abwesi bono ngokoboria onyare gotwara nituko rigia nande kwanyara koiraneria mbuya monekera ase ekero kero ongocha gochaka nigo ndachigochaka na yatekire nabo igo tochigosoa ase chigazeti cheri tukoria rero kurwabo tunyare gukwanira obomo bwomogusi ekiagira nero yabire engana bono erase kera omonwa bwa abarai abange kuroiga ase orobongo orwagusi karansto ike asengo kuboria chinsemo chiri cha YouTube nyore buna chinsemo chiri cha YouTube nyore buna Getembe TV nabo igo Getembe FM igo mwancho morigereria chiga nechago nande nakwariganiria senchira iri ya bene kigima ekirongo chaka na maya nigongo chaka kuraiga ase umuche bosongo kero abonchoreria ase ichire nene ya daraja mbili ops gose bari bakuru ase chinsemecho ase ebioski ebyo bono ritukurigoro banyarite gukora ukurobekana kubwatikana na kiri bagoteba tibaragokiwa no bokoreri bwe committee ye chire yo gose iye kiombekyo kero bono baboririe mbaganeti obwasio kubuna ebinto bigokoro erinde banyara kumanya rekana ase ekiombekyo kyabo buna omosekito dipo nasanya agotuigorera na roboti ora sinchira ere iyo goikira Ribirira litindi ndio gotaiwana ni goryarekana ase chira nene ya daraja mbili ayamaega y'abanyakyombe ba daraja mbili shops gotaiwana nabego komochia abaraya sobora ibwa bobobe so Januari vile ilifika hakuna pesa ya kupewa wakaanza kuvutana wananiambia enda kwa fulani nikakuja kwa German secretary ananiambia enda kwa German nikakuja kwa German ananiambia enda kwa secretary wow wake na walikuwa wana izunguzungu na walimu wanapinga sijui nani alikuwa anawapiga sasa mimi nikaogopa hiyo pesa wakakaa nayo wanakuvutana mpaka wakaenda kunipea kwa juu. Sasa hiyo walinipea kapata tena wametoa pesa zingine kuuliza hakuna kujibiwa aya walipondi vile tulifanya hapa kwa wizi hakuna hata mbili. Sasa nonyana bo omochakano bw'ekyombe keiga nigo ororekanete ko bomuya kurinde bono nigo bakomerana nari abatakagerete Mumbati vice chairman yekyombe ya Kambiri sub sector wana kwa jagete kombe bya 2022
budget 2023 bukurukan buabai 2024 bukurukan buabai chairman hari kota members again nota gete ke por isabu bukurukan members ba ko dali ko maru pia ina je fais yae ekana ko reception na te members ba te ne sabi yabe na ne ko ko kali ke be kaendanka na iranile na kai ko reception 2024 still there is a program yeke mbiyeto iswali ndiyo statement teyo abuna utwacha katokonya oranga twenye oratako abande bali twacha katakuti mandi ebinde tukalikelwa marugo yoko sari kuweka onda kinyume na sheria kurengana na barwe nigo bono babire bakogacha chibesa cyabo asomwa kumugima bari no gosemeria bwokonyore ng'erie ya asomweri bo mwaka waro ku 140 tie welfare mbato edisi atigare toro tibesa muna njengo na renge geka tibesa udugara 4000 askero montone robo kon asa ndo anyo ta 14 tibesa tintu ndo mai kiasi ke ko twata igare ekia to twata se eche mani yeito etorangerie to beka mutu kwana mangana ega tutai to tegere member nione wewe eto tangu 2020 by the end of the year ya bwate 780 kama tanga abeire 14 tibesa tumekesi nge kutana ruine tijatigara 280 kumtia mamemba bata kwa pesa yao batikokorera kile ni vizuri watupe haki yetu. Mtu kama mimi mtoto wako wa viiga bono uwazi tiye sekumujito na kia kwa mamemba mbakore chinga kyo chibono nigo baburirie serikali wesone gati elio kugayana enganeje ombikia daraja mbili kebwato bokongu wabangina bakibasi yabo cyasirire ndubwati oyo gotokonya ngobono iga twaripoti ni polisi kiengo chetu tokorete pesa ndikonyora kake serikali yetu ya Kisii County kamora nto konye kiara tu kwerigeri konyono ntu ndie kera ritu kotari gasiri rais moikote emegwetikano tie kora no ela ntuma konyo 20 kwa kana kera ritu kama memba aba kwa bwatis ne vice chairman banyore haki yabo totebera ntingwana ne kutaka tsegi tunataka haki yetu na kwa kwenda kuja kama memba na kutaka asomokia no bumanyi bwo gukora imirimo yane boikirano ngurariye nchera yo wikera umunyakirogo uyu bonote bagoika abekabisi ya buya ilio anyare kubwatuka oroboti gi kuripoti rigeta senekia ukiagetembe kuruiga sejire nene ya daraja mbiri yutukimeye kaunti ya Kisii italia ne nkuru kwa Dipon Asanya Naboigo abanyakenyoro kurwa ase ekenyoro kia matangamano egotoka eward ya Boikanga ime yebunge ya South Mugirango ekaunti ya Kisii nigo bono ritukori igoro bakorete okorobekana kubwatekana na keria banyarete goteba buna nigo omwana gose omonyaroka w'emyaka 13 anyara gusariwa ase chinsemecho ngina koro omwana oyu kagukwana negetasine kega kiagetembe nigatebete nigo anyarete gutuma omwana oyu ekero anyorete omusacha oyu nyarete gwikirania egekorikio getari ekeronge nabo igo nigo bono baburirie barai ao banyare gwesonania ase ng'ane eyo nabo igo koneke ng'a ebikorwa buna ebiga biogosaria abana bake gose b'emyaka emeke bianyare gokorwa ase orugongo orwa Gusii buna omuseke oito Lilian Mura atwariganete oroboti orwa ase enchera eng'ekerano abamenyi b'ekenyoro kia matangamano esublocation ya Boikanga ewodi ya Boikanga ebunge ya South Mugirango nigo bakora okorobekana ase okorokia obororo bwabo igoro y'ogosariwa kw'omwana omoke bw'emyaka 13 nigo barobekana goika ase enka y'omokageri oyo boigo ore omotureti naende ore omogori ase ekenyoro ekeiga nigo baboria ase obwamo omwana oyo iga anyore oboene bwaye okwana na ngina koro omwana oyo iga niga atoerera buna atumete omwana oyo epara erinde achikonie amatoke ase omokageri oyo iga ore omogaka bw'emyaka 55 amorangerete gocha ase enka yaye erinde amoirere amatoke korende akaumerana na egekoro ekeiga kia obosoku iga achiete epara konia amatoke chinsa chia morogoba ekero agenda para akonia amatoke noanyora omonto oyo iga omotebi ntera amatoke ya epaundi gocha nkogorie ekero amoirere amatoke aywo bono nao amorangeti gochi mwaye gabu bono rende akamoira buna amoirete ekageri iga agamokorera ebikoru biobosoku okwana na omwana oyo iga niga erera buna iga are nobwoba mono ekiagera omokageri oyo iga niga abere okomogosereria buna nkomoitare aise gotebia onde bwensi nabo igo ase omwana oyo iga nabwate okoboria gochia ase abarai b'ekaunti ya Kisii anene mono omo women rep ekaunti eyio Donya Doris Aburi amobwatesie erinde anyore oboene bwa omwana oyo iga nisio ase omwana
gakia serikali anja nkonyo omonto oyo otamire nande nigagotisiere omwana one une ogokwana nkomowitari bono gona ariko sabasa ogwanje koina omwana one na irie chinyagitari osinyire niga otwari uruibu kugubuna omonto okwendu ma uchikola mugakondi bwensi wakiransi aya omogwimenere bugwe county donyaburi no igweta asore uno kolera abana kinyaruka bakorerwe ebintu bunebi no bigwete okwana boigo no mong'ina abo mokagiro oyo iga nigaerera buna eraseri tukerio tarenga senka yabo nigachita senyagitari ekera koirana akaumira mang'ana igaikira gokorekana nigaburia abanyakenyora abaiga sobwa bamubwatesie erinde barige mokagiro oyo nonye nere natagete obwana bw'omwana oyo bororekane akia baminto akia moko ngita kusanje na lengo gaki na sogata Jumaine iduya Jumaine no mwana kunyagitari na lengo ngamanya kumira mang'ana aya gaki na ije enkumeti gaki enkumeti abaminto gaki tosangere tomanyora bwatu gaki akorwa sekenyoro kia matangamano wa sublocation ya Boikang'a ewodi ya Boikang'a imeye bunge ya South Mugirango kaunti ya Kisii nche Lilian Mura ng'ana yogoichania na aboigo omowakilishi bw'abasubati gose abang'ina korwa ase kaunti ya Nyamira omosike Jerusha Momanyi nere nigagikeirie ebikorwa ebio biabasacha gotachera nse abana abanyaroka b'emiaka emeke ase orugongo rwa Gusii naboigo gakwenekiayo orituko igoro nigo anyarete gokwana gose niga anyarete gokwanera yaiga kobwatekana no ong'ane yamo korwa ase chinsemo chia ewodi ya Bonyamatuta ekero ekageire omosacha oyo mokorwa ase chinsemo echo nanyara goikirania egekorwa buna ekio kiokomosaria omwana omonyaroka bw'emiaka emeke ase bono omowakilishi oyo bw'abasubati anyare koboria gose koenekia nachi konyara kobwatia eng'ane eyo ase enchera eng'ikiranu nakoenekia ng'a ebikorwa ebiga bianyarire koera ase ekaunti ya Nyamira omosekeito Fatigadi Gisemba noroboti orwa ase enchera eng'ikiranu omowakilishi oyo bw'abang'ina imeye kaunti ya Nyamira omosike Jerusha Momanyi nigo aburirie abantu bonsi kubwatirana erio gukora ebikorwa by'abasacha kubatachera inse abana abake goika kubatigira oborito ikera abana batandikite nabangi sana muna bono nsanye Bonyamatuta ya ino yo ebisa biro nebyo gukumi ngoro mwana na ndo maye kokoria rio mwana kuna kuna gukinora mukaya roti gaki oyino mosacha gosene nyanga monko nyako gikerie binte bikare bina binkorikia kwanza muri to gikerie amangana ayumaete gender based violence yani baba omwana kubwatwe singentera atari nkuru omonta ko omoene bwaye omekishwa ngata ensemo yaye omo MCA Obonyamatuta omosike Julius Matwere nigo agikeirie oburai bw'omugabana Nyaribo ase ogosinywa gwikirania emeroberio yamagenderero anene asogosira ebyewa byabasae nonya aba MCA bagwetia budget ase ebunge ya Nyamira matemo matengantu atwara chiguruburenga twatwara chigurubure abandi bakaenda bakabacha omugango ndese bagangete gokia bakabacha bakaenda bagakorera mokutano obo uchigetima ata arimanga bakaenda bakarosia budget supplementary budget gutuko bakabonga kibese kyarenge budget cho speed bakabeka sawa tagete abuna watu wabate issues ya sports. That's why we have not been able to involve our youth in this. We have had plans for some time. I want to believe mtoikirani. Wakiweka budget anatoa. Wakiweka anatoa. And you know every year ikiagira babwate ministry ekokuya gender, sports and youth. Ekama moire ministry igekobwatia resources chigote kere ministry ero. So they are the ones who are supposed to have done a lot into it. Ipago soine asogokora affirmative action. Kukwana ase omoyiga bwokubwatuka ema ase kiombe kia mosaria naboigo kubwatuka ejeki ase kiombe kia bodaboda amo nagusira ebyewa ase kenyoro kia nyakeore nigo omosike Jerusha abekarabu puna arachie kurwanirira ubugabana bwa Nyamira hasa obochorio banene bore bosio nipambana na hao wanaume. Sasa niko tayari kwenda kupambana
na wanaume kulikie kero kyobokana iko nataka nkwane monyi gwekyara no mura onde bwenzi okagerete ngane running mate ngo chikoba atige kondikia kacha sene gago chikoba running mate ya natirion ba Nyamira yere namba 2 iko aba matari nga mokungu mtoko nyara amangana yo goterekere kero kyobogune nirepo waisaneire egesongo no manyete no maete kono geke gusi no maete kolendenka omokungu yo abe egabana ya Nyamira county nera okurukucherusa mumanyi ntogoro obwekanira abakungu barenga sepipilia akigera bakamwe karotora musire atenenere county yaito ayesiri buno mwana oli atera techaka tute yo sandarita wal strike aina mangana yo mongina bona ga kitoko moeke kenene nasinywe gara abamna gradis wanga wama pe county Kingo ripoti ya Getembe kurwa sechinseme njiga chanya kiore yegotoka ime ye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira Njefa Tigadi Gisemba Kaugwana kurwase umuyegoyu imeye kenyoro kia karantini ase e kaunti ya Nyamira ni goboigo anyarire kuboria enganeri gose engusana neri agenderete igoro yomoroberio toka achibesa gose chiba se aborokiwa bechi university college onyare gusonsorwa ebwango erinde kwene kinga aborokiwa bu banyorire obokonyi ebwango naboigo omosubati jerusha momanyi nigo atebirie gose aborire aboibori banyare gwesokia kingima na kwene kinga babekire semi ebosio erio gokonya orogongo orwagusi naboigo ense ya Kenya naboigo omosubati oyo gose omo wakilishe bwa basubati me county ya Nyamira nigare egati ya bari bagwikaranza ase kamati eri yechisemi kurwa ase ebunge enene omusekejo Fatiga December una ako egenderete gutomanya Yerusha huyu boigorore oyo muboba ya komiti bechisemi ase bunge enene nigo agikirie na nene gutenene gwa kukobwato kwa kwenengo gocha sabora kigwa balia bechi university nechi college enengo yakabwate kurunse yekombe kirikia help egento korengana monera aganire kenyara ko bagegosunsurwa limorioka iri gotoria abana bakurwase chiamate chintaka kwenyorera egesomo help omonta achieta akagende court agakana bono besa njiri konyara kurwa nibari konyara kogenda no new model mbakokora njaire tu court erie nkoro tegokora kyara konya yaruro lakini ntu abatebi ekagara mama time in education committee into abatebet if they go beyond this February we are going to come out tokurense go etanga is this a country etutaite go ita generation chinde ekara abantu bana bagotire bare se bare toita bana bakabaita bagokina we must have a solution kagara bana baita bagendere kabere skuru gari buya ukwana stinseme chika cha karantini wego nigo jerusha gendere ko bagosegeta baibuli kwene kibuna ngoira bara abana babase chisukuru ilio bachagwe konya sama tukale busyo asibega basemiri abana kubekomo kielego konya asibakorwa omwana onyakara omwana omoronge motebi asome moteiga goikaga arita kubwati abana bande nebintu binde bagokora mwana arokorwa asa ataka ogenda ubwati ebintu osirani mwaka getana rocha kubakonya osirani miss kamurancha abana barimo gosoma muri siko inyorase mwarure omweli oye nigagende ko bagakobasaba abana enje kurwasora gongorega kumusira bose bo bochori bonene bu mwaka chiri 2022 gento korengana monera atebire nga nigo entundeye omusubati aranyara ko bagakonyorera bagali abene kurwase county Nyamira kugambira e county yeiga igenta bekire okubwekana amo no mugavana we county ya Homa Bay omusubati Gladys Wanga naende tu arengenere parliament manya naende ni tenarenko yomo bona achikumurige chikura maatali bono bagatugateba ninga toko genga bakungu tugenge bagotenga bakungu mbanjaini lakini bakani nga barusie vocabulary yo bono abakungu ntwanjaini iginko report rigeta sine kya ubwanchete kya Getembe kurwastin semechiga cha karantini ime ye wadi yega ya gesima ebunga ya bugetutu bwa Masabe county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara
uyu no musakito Polycarp Okara kurase county ya Nyamira nabo igo kubwatekana netaro yo mugavana bwe county ya Kisii muske Simbarati gochase ebunge ya Kitutu Chache North anene mono ase chinsemo chiri chamarani ni gobono abarai ao beso kirie nabo igo kogokera enganeyo ase bate etareyo ni gobono yaretete obonge obuya obonge ase chinseme icho nabo igo ekero obono bakoboria abarai bande banyare gokora enchera buneyo nabo igo gochamo erinde konekia amagenderero nabo igo oyo ore korigia ekerogo gose oyo ore korigia ekerogo kyobo MCA ase ewodi ya Sensi omanyekanete bunda omoske Ronald Siro nigo nere anyare kogokera enganeyo nere asanyarete gosanga ekerengereri kiae korengana buna omusakito Daniel Ontiri agotumanya igorete emochari ya marani yanse gokora egasi nabo igo na igorete enyagitari ya Nyanchogu yanse gokora egasi igo ngoteba naende ng'a mbuya mono ase ogototarera na ase ogocha gotokwania na abanainchi bonsi mbabete nomogoko sana gokorora goika ase ebinyoro esibare abana baito mbarororo babwenerete ba join technical colleges echi erinde kwebundisa amang'ana ya maboko bwebundisa obwagachi nabo kwebundisa amang'ana y'obosoni nabo kwebundisa amang'ana y'esitima n'amang'ana amange ayarese chikollege ose chipolytechnic echi chitu igo abanto baito naende na mono bono chigasi chia bono ese Kenya yeito chigasi chia maboko na chichirororo chigasi chiobisi chiabere chinke igo ekero obwate amang'ana yokoboko gose skills igore omonto muhimu mono sana naende oranyare konyora egasi rahisi goetanie amang'ana ye chigasi chie chiobisi inabore chichukura 2022 mukambekera chikura ase obonge lakini rende ekaba ebahati nayabete inaira ekiagera ase siasa namba eyemo nero yoka ere ya muhimu noba namba ibere bado gabu turabwa lakini bono gochimutwa ning'enderete korora obwanchani mogenderete kong'orokia ninde tayare kubakorera egasi ninde tayare tubwaterane torosi sensi yeito emese nabo igo omobunge bwe constituency ya West Mugirango ime county ya Nyamira omoske Steve Mugaka nigo bono anyare koerera keri kegerete chipara chinyinge chitaranyara korosiwa gose kurigererirwa ase chinseme echo ase bono anyarete gosanga ekerengere kiae na goteba okorobekana gose ogotuguterwa are ko muswadori bwe finance bill omwaka oeta amotinyo gatano na rimo nabo igo korobekana kori kwa Gen Z nabyo gose nero yaringe ng'ana eirerete bono chibesa chitaranyara kubwatukwa chokonekia amagenderomo anene mono aye chipara ase chinseme echo kagokwanaya ekero omogambi bwe chinsemo gose bwe location ya Busamaro Chache asereta Evans Matara ari kubekerwa egutwa nigo nyarete koerera egati ya mang'anari agenderete konekiwa ase county eyu gose ari aire asense agerete amagendero airaine maiga buna Fatgadi Kisemba nainde agotomanya okoboria nigo kwaboriwe gochase omugavana bwe kaunti ya Nyamira omoske Amos Nyaribo gokinia ebirengo bya masomo ase chisukuru chobobundi okoboria okoiga nigo kwaboriwe nomobunge o West Mugirango omoske Stephen Mugaka oyo oenekirie bona chisukuru chinyinge chobobundi echo chiserikali che kaunti chibwenete gotenenera nigo chinyinge chitabwati abarimu baisaine naboigo ebintu byeng'encho ebyo birakonye abana wekinia ase chikosi cha maboko. Na nataka kuomba msamaha, mimi mwenyewe nilikuja Bigege nikaambia county government bring equipment here
bring teachers here. Mimi mwenyewe mjumbe nitalipa school fees ya kila mtu, kila mtoto atasajiliwa. Abantu babigega ki equipment ki aretro se njira are. Ko gumo chipi baretro ki equipment. Inje gotaru mjumbe manyete njira aretwa. Na bali mumbarali kwa. And my humble plea to my governor and the county government, just deploy the necessary training equipment to all our village polytechnic, and you are guaranteed that once our students are admitted, tuta disburse hiyo basari yetu iende kuwasaidia. Kukwana ase omuyega bwokumubekera egutwa omugambi omunene kwerocation ya busamaru chache Evans Matara oyokorekana asabisi y'omugambi ime yekenyoro kyagesero ime yebunge eyo ya West Mugirango abwase omusike Stephen Mugaka akwanira ekyagerire okonyorirwa gwokoroisibwa gw'ekipara anene ime yebunge ya West Mugirango. Naomba msamaha kuwa barabara zetu hazijatengenezwa in good time, na hii ni kwa sababu yetu sisi wote. Mnajua, muliniambia kama mjumbe wenu nisipigie kura mswada wa fedha wa 2024. Tayo mwanti anete ngaso aka yes. Dalili inu mwankane tinga hiyo usikubali, na nikapeleka maoni yenu nikakataa, na nyinyi mkakasirika, vijana wakakasirika. President akasema hiyo haitaendelea, wacha ikae. So serikali haina finance bill 2024 ya kuleta pesa ya kutengeneza barabara. Ensema yaye omucounty commissioner we county ya Nyamira Elasta Zimbui nigo aganirie abagambi abanene na boigo abakonyi babagambi kubeka omukya eryo gukora obwengi bwa marwa atanjeiri ase ebinyoro abwase amentana goteba nigo bagukya gukora omusako omutindi eryo kurwania amarwayo atanjeiri. Ndio maana ninasema tutamenyana tu, tunaendelea kubomoa. Tutaendelea kubomoa. Saa zingine mimi napiga mguu polepole tu nikifanya mazoezi yangu na observe ni kipi ambacho kinaendelea the surrounding. Nashukuru wale wa Nyamira kidogo sehemu kubwa wameiangamiza, haionekani sana. Sikusema kwamba haiko, wale wamebaki ni hawkers. Wale wanatembea na thamos, unafikiria ni chai wanauza, kumbe kuna vitu zingine, ama kikapu unafikiria wanauza maji ya chupa, kumbe kuna vitu zingine ziko hapo. Tunajua hizo binu tu na tunakuja. Hingo ripota ya Getembe kurwase ebunge yeiga ya West Mugirango kutoka imeye kaunti ya Nyamira Njefa Tikadi Yesemba. Numurai wensi umusike William Samoei Ruto ni gobono agenderete netaro oyaye ase orogongo orori rwa North Eastern Kenya ekira bono anyarire gotebea abakenya guseko baboria baba batoereru ase atebire nabwate ebirengere ebiya gocha ase abakenya bonsi naboigo nachikonyara kwenekia nga oikiranirie amagenderero naboigo chira chiri anyarite koriera abakenya kurwa ase chinsemo chionsiga kubotesiwa nomokonyi oye umusike Professor Kithure Kindiki nigo obono agenderete netaro yaye ase chinsemecho ekero rituko rigoro riarenge rituko ria kabere arenge ase ekaunti ya Wajir. Ase taro yaye yokonekia magendero na kubeka oburendi ensema North Eastern rituko ria kabere rero nigo morai bwensi ya Kenya omusike Daktari William Samoei Ruto na omokonyo ye Professor Abraham Kithure Kindiki batarira ekaunti ya Wajir erikorotota emirobero ya magendero anene mono obwagachi bw'ekinyomba kyerigorirense gochakia okoino na gwechancho ase tugo obwagachi bw'ebigwanda amona magendero ande amangi. Kwa hapa kama siku ngapi? Siku mbili. Unafanya kazi ya mkono ama kazi ya fundi ama kazi gani? Gukwana ase gitike orare kaunti ya Wajir muraibu enseni gakwanera engana yokoina na kwebibande anene mono ase bisa kubiribire aso mupaka bw'echinse chinde anene mono ogwetigwa aso morobere omokongo na kaboligwa amaborio ayare amange eyo yagerire serikali konyora okwemurungania korwase
ebisaku ebyo moraibu ense niga chenchiari chikerio na kobarro belia bune ebisaku binde enyemageka yere kubwatirana ne wizara y'oburendi bwime nabo igo area national administration. Kama kuna maswali itaulizwa, ile maswali inaulizwa iulizwe watoto wote wa Kenya, sio ya kwamba watoto wa Northern Kenya waulizwe maswali na wale wengine hawaulizi maswali. Na ndio nimesema ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60, leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile wa Kenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo. Ndio tuweke sehemu ya Northern Kenya iwe equal to the rest of the Republic of Kenya. Chinga kechecho nigo moraibu ensa teba niga bwate ganga yoko bwatani aba Kenya na teba Kenya tekoska bosio onye tobwato bokabira na boigo ogwitana moraibu ense nigo boire go aboria bamenye be county yo como bwatisia asa 40 aba Kenya amo na kwanikia amagendro ase ense yetu ya Kenya. Mimi nataka niwaambie watu wa Wajir, sawa sawa, mambo ya kuunganisha Kenya. Mimi nimesema Kenya hii haiwezi kuendeshwa kwa mambo ya ukabila ama mambo ya kugawanya wa Kenya ama maneno ya chuki. Mimi nawauliza ndugu watu wa hapa Wajir, si mimi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote hapo kwa broad base. Nyinyi mko hapo ama mko nje? Hapo kwa broad base mko hapo ndani? Niunganishe Kenya, nilete Wakenya wote pamoja, ndio tusukume maendeleo pamoja. Hebu nione wala wanasema tuungane. Nguripotire Getembe TV, Ncheriane Catherine Kwamboka. Wancho morigereria hayo naro na kwariganiretie gusegati ayu naro aregati yari na kwariganiretie emambi ya bono korende nigongo kuboria ngari tukori arerekere ri Alamisi nere biya tonya koinyorania akero tugukwanira egisaku kyomogusi ngai omogusi abeta nande naki tomenyetamo gusena ki ewotoka tubwate chibunge na boigo tubwate chinyomba ahubuna omogusi na boigo no koinyoria nga egati ye chibunge chiri tubwate aigasi orogongo rwagusi nigo bono kurigiria buna county ya Nyamira bwate chibunge enye kwanyore county ya Kisii ebwate chibunge ekianda korende tutarekera gabo ase video bimanyekanete buna clans guse chinyomba chiomogusi nigo chire isano nemo kurwa akare buna bono ntubwate abagetutu ntubwate abanyaribari abagirango ntubwate abantu bomanyekanete buna abanchari abamachoge na boigo ababasi ekero okuigwa tugwanera buna ababasi abonigo bagutoka ase county ya Kisii yoka na boigo abanchari na barabonigo bare ase county ya Kisii yoka korende ekero tukurira county ya Nyamira nebwate ebunge nero ere eyaye bene buna bono ebwate abantu bari kutoka chinsemo chiri gose eri manyekane Borabu constituency kero tukurira county ya Nyamira nigo ebwate ebunge ya Borabu eri ya Kitutu Masaba na boigo eri ya North Mugirango na West Mugirango igo Nyamira county ebwate constituency nye North Mugirango, West Mugirango na boigo Kitutu ya Masaba na Borabu echo nacho chire ime ye county ya Nyamira tugochase county ya Kisii nebwate ebunge buna bono eyabo basi ntubwate bonchari bomachoge Borabu ntubwate eyabo machoge chache tubwate Nyaribari chache tugatwara Nyaribari Masaba na boigo tugatwara eri ya Kitutu chache North na Kitutu chache South nande tugatwara ebunge eri ya South Mugirango ekero ngoirorera ng'a chinyomba chiabagusi gose abagusi bari barase orogongoro iga county ya Nyamira ne ya Kisii nigo bare abagetutu abanchari ababasi abagirango abanyaribari na boigo abamachoge omancho porigereria gendera gutigara ime ya Getembe TV erinde twemanye korenda segeke gekere busyo njigo kwerera narari ari ase chigazeti kero turachikoba neresa mienda aiga ase studio.
Getemba Television ekionga kiamamogusi. Nkoligiole ase olegokie Zuku Satellite bono obugima bwaho nigo bwabiru buyakegima egoki ne sigino iyo etabwate chese crash iyo bwate chibije chingi ya kirage iyo bwigo ekubwata ensingima ya Kenya gura Zuku Satellite na bwigo ne dish asa chishiringi chiri bibere chimikenda na 99 cyuka guse edekoda yuka asa chishiringi eliwe yamo chimikenda na 99 elyo bwebwatanye abateja baya egokie omutinyo yo mu Busabian free premium package eliwe gokene chikosori ao chidrama chimbo chegiswahili chirie cha Nollywood movies chikosori chabana yani kids shows igatie chinde Vika Getemba Television Network ase channel number 38 ase package chonsi na kwegokia gora smart package ase shilingi chiminya na 99 smart plus package ase shilingi chimisaronemo classic package ase shilingi 799 gose premium package ase shilingi 7 chimisaronemo Voigo na bugutarira Jelsol ime ya Masimba Plaza na Voigo Aleno eyuirangi na daraja ime yumo chobosongo asamange ake simigwetera sechi namba 0205200025 gose 0703010000 Zuku life got better. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Television ekionga kiamamogusi. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Enya gitari ya Nuga Best nenya gitari ya chirengu maso busega sigire mechando ya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka chire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samalekao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imeyumo cy'ubusongo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nja samarieta ngoro kwano ngaki ana arwareta marwaire ara mange nkagenda chinya gitari yao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinga konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinji abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yarengo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi migwetera seti namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169
gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nugabest kutanga mbuya kubwa kubwenia. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipigi nkwegeli abali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chababuna Kisi, Keroka, Sondu, Isebania, Lolgorion, Keanja, Suneka, na Ntimaru. Asamange, Nabukubakira Isini ase chinamba 0725659505 Gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Ine nubwatemerega gose nuganitimeraga yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chintingu cyokugora gose gokomboya tarera Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebunemerega yawe yaikaranire boronge mbabwate birogo byo gokomboya naende ngokora bare decorations asemerega yonsi boigo nkorose bare bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decoration sase binto au abuna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurua senya gitari ya nyangena ase bare roche gesonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurua chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Maragoba. Asa mange bakere simia se namba 07292264. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Sha Ceramics netuka eyeko n'ibintu by'ubwagaji au asilikolitense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabweko kurose chi company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabweko n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate chi kitchen sinks nabweko ne chi tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi kurwase chi company au asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya selikolirense niko bagotuka ase nyombere manyakantabuna Cansons Plaza asebara ya Kisi Kisumu imbeyo muchijuiga obusungu asamange naboko bakiresi bebweterase chinamba cyabo 0703943972.
Gitemba Enokem Agrobet. Enokem Agrobet. Enokem Agrobet Limited. Enokem Agrobet. Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Oui. Kama lioko konyora immediate. Kwanza ligeli no mogondo. Ligeli bono. No mogondo ligeli. Toko kendo ko nona malioko. Yoko siye kenyambi iga repanda direct. Mogondo ko very clear. Enokem. Wanashughulika na ng'ombe ama na shamba? Enokem Agrobet. Ego tiri na kerege ntoke ko rukio pole misata. Amangana ye chingo ko kutuka Enokem. Amangana ye chiombe Enokem. Eduka ya bene ne kabisa. Ige kutuka gali chogo. Ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira. Gali chogo no monto gotira Nyamira. Nsa. Kisi town chogo. Esikati kiri. Aje bono konyora Enokem Agrobet ase eduka ya bene ne mapema. Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga falikoni. Mapema oposti amaguta zeli. Mapema nchirinditiyo. Aje korai sibe ng'ombe yo chiko chango kobe. Mapema sibe ng'ombe. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyue korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gitemba Television ekionga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echo chikone bintu bigutumika service na biga senyumba yao yani furnitures aseligo lidia mabuko evyu bikomanya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au na bwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchura ne bunu kokanya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater na bwego ne chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echora tumeke asoko beke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub nigo bwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho musongo asebara yasunika migori otara ikasenya gitali ya nyangena boigo
nabo gwaka esimi gwetarase chinamba chito echuchire enoti sano libere kianda eyemo isano isano libere isato kianda ibere inye gose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Coming soon on Getemba Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta ke tomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwate tariso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri minto gaika. Eya nyoko na iso. Joy. Kamjesh, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukubole yanta kama. Nancho nyome. Ncho. Ya. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Beko moro yuse. Joy. Speak. Nyanchama coming soon on Getemba Television ekionga kiamamogusi. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gyonsi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabati yiga niko bokorengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange
bakire simu gwetera ase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering, power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelea katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono mbao kwarigania ayumureme chinga kichiga chiri simeka ochebwenyorere obuyo nechimbusuru chingia byonse asamugoriya mayakegema nigo bagotoka asongochi obusongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell gusa orosege rwabo orunene kegema rore jogo angene skuru yoboroso ya jogo primary bakirasi miase namba 0113-388-513 kusem 0115-318-887 kusem 040-186-688 kinya igeseriao asokugura obuyo ni chimbusuro chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. HK International Medical Center ninye gitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetira asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maubanye, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center, irega yugo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia ubobwenia bwekerero e technology yo kurigererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri bya seru twaro muchanda twakwa amariogo na amarioga yetu ni gotunya rusiti ase chinsi chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusi ase chinse buna bono kurustura amarioga ase ya Hong Kong eyeri ni China na amarioga ande ni gotokurusi ase ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles,
California in USA. Mario gande nare tukurusia somo chio India na yande nigo tukunyarusia sense ya South Africa. Aya nara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo biro na ende nonya nigo kuru mwaka 2011. Twabere tukubweni abantu abange nande nigare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na yemete igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Karibu sana na inde umwancho murigereria ekirabono twasaire ase ekengese gya kabere ase umuroberi yega tokorigereria chigazeti cheri tukoria rero ekira tore nere samiyenda wakire Abwakire bya sana. Yes. ngaki kwabuka Nabwakire bya sai no mie na ndo tuigorire ritukorinde mwaka ngonya guskora tunashukuru sana. mbe okiwete kogusa buna kwaru koru nyomba goikaiga ngiki koigorege kogusa Unless you be specific. abangana na manga agenderete sam to bande una kuru kwabo gite goikira boniga tora igukende gose tora rakende nonya se umutandao Okay, for instance, okay, I've got you. Embe Musabona, there's this guy we call Aga Khan. He's a highness. Aga Khan, uye onyaraka boga usio boga mabuai. I think nararo, alafu of course yo mabumu kusiba. Una problem boga ste konya ko hit up. Maite kusi nanya kora. Tore so political active. Una bona tore by the way. Igo siasa chawo no amagendraro abara imbara active amagendro in terms of amagendro they are not that much active maite keroto weka panu siasa kwa nerio sana lakini keroto wacha samngana ya amagendro iga koba ebirero byoka bire kore siasa teri koba nyinge I mean riogi ndro koba igoro keroto kwa na amagendro kuika riogi irane lakini kero siasa kukwanu ne riogirie igoro I think nganara yunda tebaro asensemo elimanyete ikwamboria Sam kirangorigereria buna county ya Kisii itukore gorasinare abantu bakore tukurubikana imbe yebunge ya South Mugirango mageo yu mwana umunyaruka bw'imyaka 13 gotachero anse oigo county ya Nyamira naro asinaro roro naro women rep agende tukorigereria ngana yo omusacho yo monero tachero mwana umunyaruka bw'imyaka mekense oikira rero ninki nanda abantu bataramanya gose baganetie gotebwa kiengencho kiragira batigie mangana yega. Okay, riswari kwa bolineri ya Matilda number 1 tigana ira neringa ogotachirunse inegente kebe in the first place ekege wikirani minus batokokanga abana bake abasubati number 1 egento tubwente kurigire nkiringa ki mbito kibiri bigo changira maybe ogotachirunse uko kwabo kongehe especially sorongo rwagusi number 1 taringo ogotachirunse kuri abantu baisiko unapata like n'abantu bare within the family abantu bekenyoro konyora ne yanko yabwatira umwana emanyete wana number 1 egento gakogera ogotachirunse kuri opaka bona iga nesengenji we decide kerenge tubune kiabeire asa abantu bakwenda kobe kiorokerwa enda no encode waimukirwe tambo kereke basiwe myaka mengi kwanyara nga people settle tinga inchito isarans tokore tukwane mnabandava ono monto ranga mwakwanira onankane oyo sijui nini egento bune ekyo umuntu nachi gukora amaitenga ngwira na tore back to in terms of the family issues maybe lakini tonyore ngumuntu okoro batachiranse ochiro sibire 40 years
you know it will set a record. Kobe example abe kioro kende bo. Ege ko set a record straight that egente ketokoro kango tachiranse no negente kebe sana. Negente kebe in fact. Let me tell you. Negente kebe kwanyaranga umusacha no mwana waye. Egento kene ngeringa ki chi family rero chibwate egento tokoro kanga riyo mana ri nyingi. Kwanyaranga umusubati oyimokire ochire bio box so otiro mwana omya omwese ko munyaruka o 13 years back home. What do you expect? What do you think? Nietabanga nisoyo. Control ki mwana yara chigotwara to an extent maybe yara abo montoromia. Uchigotwara are challenges choko nyorogo se sanitary pads ebitamba byebochen. Anyorenga the only solution no kwenda ko correct. Kokore bintu bya ego chigari heranyore gento buniki. Mato kuno gotachirunza. As long as is a minor she is a minor. Kuno gotachirunza. Lakini Sam abo singo batebinga kirokende abo ibulingo chibare bato ari ngusanano okwanyoranga bachire igiga gochane kerengere likyo musacha ekero konyoranga omonto are imoro naturally omonto abwate birengererie bibe goso konyoranga ebintu arengerereti tibirie ebintu byokwagacha gosa arengerereti amang'ana amabe ekiagera togontebinga Sam notigari no mwana w'omonyaruka nyumba w'emiaka 10 ochake gutwara ekerengere buneki gochasare onye koro omonto omoronge ochika ino omonto kwesigete eye gocha n'abantu batakiniri buya gose omonto abwate embwembe n'abantu batari konyara gutwara self control ekiagera muna tore iga kero kende twamenyere n'abatata baita ase chinka okonyoranga nabo mumenyete no mwibori ogo gose tato mino aye no mwana omonyaruka lakini muri kuumerana okonyoranga gose kero kende nabo gocha kwarose nonye ndagera turi kumansa ngapi agocha timuri kuumerana ande kero kende gose kwanyoranga ririo kanetio bokonyi gose ne chibeso tete gosaba narimo oragende kumukwanera kwanyoranga nonye chinyomba abana bakurara nchibekire buya nchibekire ari ne chinyomba cyabo ibori amante mubuna umete n'ebintu biranyare kuba control gose goto ibintu biranyare gutangika ekiagera bono ekiro yatokiringa abantu abaiga bamenyete ase chinka gose nche personally na engakinere namenyete na tata and life was so good yani torikorora etofauti gose nabo konyaranga nande kero kendo bugima boko babyekerora ebweka no mwibulio eye kubwatikana muno mwibulio obo akwebeka na nenjireri agokini akomanyiri gosagosemiri sing'enchonyore omwana omonyaruka gose kwanyoranga tato ominayo gotarire atagete gosagokobori inchera gete gose kwanyora omosacha omonene omanyete ochakire gokwebereria abana baigo obaigeke koro buna bagochaka kong'ainia metekero omwana achakire ko reason omomanye ng'aki omonto kagogotebiga naigere bobe nando obe close na omwana nabo omwana bwe kagokoraki agotene ground kiae anyare gokana bono umetekira omonto nabwateri bagari gotangeng'ane mbia mwate abaibuli baitu bari abakoro na into bona iga etofauti nero at least ndatebe enene sana bono I'm sorry to say that men abasaza n'omonto okorigereria and unapata upandishile isia chiri chiae gose isia chiri chiae chiakinire chogo gotaga okora maybe ekitendo kiria kyobwanchani bono ebintu ebingo changira bire anene mono even the dressing of abana. I don't know whether you have seen yeah, it is very possible. I don't know whether you have seen the dressing mode ya squeeze ya change sana. Lero bana mbali kubekanga buyaro. Yanga ndiko bekuya nabo konyoranga andake maybe okobeka taringa na so mwibuli. We are not saying maybe no mwibuli gotachira so mondo. Nabo konyoranga abana ba squeeze gose ya abana ba squeeze abana bake ba squeeze omwana enchira abegete chianga chiae ngo changire maybe gotachira konse. Because we have a low moral decay. When I want to bang key, now and what about the moral sabotage? And again, that you have such a book. Never want to once in Balibata what Bono, come on, Yoranga, a guatabanga, maybe was sitting antavanga, maybe calling a no such a water, maybe etabian chafu, yokorenge. At some point, appear availability of Banyarokawa, then also inachangia sana ase bikoro munebiga una mwana tiganda kubo umwana omunyaroka ayo mwana omunyaroka taribu saa 2 saa 3 saa 4 igo bwente gutuka nyomba kwa mwana konyoranga
saa 4 saa 3 saa 2 chiabo tuko na lio kurukuru aso kurukuru. You have dressed badly. Taru. Gwetama kolime. What do you expect? Okay, muntu onero kwomura saa 3 saa 4 tari muntu wate ningiana. Uranyonere n'ibintu bya yachikonyo. I maybe squeeze abaiseke they take abantu ngwiriru baresta of course kwaireiru kwa justified nga ekiro monta iriru so monyaruka iriru nga akira niwe getende kimo kumubekira amagoso chinga kinjiro ko oranga no nayo kwenyorire chinsa gete chimbe para lakini ekero umetekera ko benaro ekere ko benaro nari ko babube tutebe sam narure usenemire maiga saa 3 nkogenda ndi guchiga ya yes ebintu mbiri biko kumera chinga kichindo utebangeti osetari aso gwancha lakini oyo bwate nare ro yogo tare bisunte go sechinza chimbe na boigo okubeka cha actually bono nere yingu kwanera oyo bwate nare mbe buna bono there's a time na bogete mambi I got omwana omunyaruka omuiseki orairense atindete. What do you expect? Sometimes hakora tebanga tiakora boring ekebaki kikirege chuchu. Where was ikichuchu kinga ikialing? Sam ase abo gotinde kine kesi kengao. Lakini na baiseke bale bata chirunsi. I want you to remember that. Lakini omwana omoke nje gento gekondo mana abana bake mwete muntu monene bunanje iso gutokanga kero kende ngo chinde nanyo nakore bintu bunebyo muigwege kono bune kiki ikira ne omete mwogote bana ki ono muntu monene nande nanarete lakini omwana omoke nande gutoka mugaso igoro ko nyara bana bakwenda bakengani gunonye gochi oro sana bairu chinyomba bakolerwa ibitagia bune bono gento ndatebe ngendo ngeyo gego cheketa bwate sababu igo abayiboli ebintu ebingo changira bire ingo abayiboli ngo changira bare at the same time asaba nabake bara butatebenga nabayiboli. I want to say ngaki abayiboli babona iga ense yabona yakongire. Please take care of your children, your girl child. One of the one tema itinga inkyo konyora karuto gukwane gento ali radio show mambi wikatokero totega iga. Una bona we were talking about litukore gore ready mari toko boring aki abayiboli types of parenting modes inchira abayiboli bakurenda abana babo. Una bono ngateba iga. Onye no umuyibuli omusubati mwanyorerie ogwetana kati yago sichisegi chene kyugali nkagari tari nabo wasena abana umwese kubwe ko enere no na abana bamuna nabo kugenda nabo maybe if it forces onye timo wisana some to a resolution. Why am I saying this? Mwana umuyibuli omusubati never go say no utigo mwana or about maybe totebe 13 years mwana omonyara onde buyansi in fact because between ages 0 to maybe 20 ono mwana musini because bunoko ando motige mambiende nkonyoranga na isebwe ko munyene umukore ko bumurugiyo usene tabaise umuntu naro gochakonyoranga igare very reckless gosise onkutumikare kenyugo ochire sambiri cyaba tukora abaminyokire ochire ugure amaboko yo muntu mubi. So abayiboli please babe very careful na abana babo no enenchira abana babo bago dress mwato ino mwiboli remember abayiboli barara ro mwana yare osengaki tariko boli ngaki ngaikwaru site yange kosonyore nganere huyo ko monyino kwenda mugulire yanga etabu atmaskani. So it's all about mwiboli yekorege kegorie I mean emyake nemeke take responsibilities amanyenge kyo mwana yako bega cyanga mbasani who are they with kwari no bwamate namba yakabira abantu muri babatwara challenges and I want to speak about it. Let's say the truth. Kwanyara ngo mwibuli umusubati wa sokire kwachire no mwana omunyaroka. These girls you can attest and they go around through a lot. Maybe mwibuli ya umusacha kuri ngo mwana oyo actually ata sidam yangu. You have had such cases. Koma yakoranga umuntu ochakire kumuira kuno musubati yo maybe singing chumwana ori atali yo. Those things do happen. Iko wanonga again wanonga kibwana tukukora sama kwa yaranga kero kende to punda nimbwa to mwana munyaroka na chire na nyomero no muntu munga munyaroka yekera kinire ninki kiragera musacho ta musika uno mwana oe
bono igabu no ometa bono no mogo soera gusebire ngireri abasacha bono no tukuriya mangana morality esengenjo onye gwanchiro mwana oyo buno mwana ogo njera teyo nando kwanza gutwara onye koro muntu mulonge turi kwanza tubone ndi kwanza gutwara ekerengereri gitari ekio kwa kyo konyo mwana oyo iga na inda bwesekera rero single parents tubwate mpaka abasacha bakorenda abana babo kero kurigereria nonye mbari abasacha mbara umanyete rero batigarite n'abana babo asingenjo kero bangusananire ote bangera ta wanja bana bae batikonya gutarigu kwanyaro oberire n'abana bae ne babanyaruka babare teenager nande bakini wasinjirire ndungi one gento keroro mwibuli tayo pone tukopekero magosa abibuli bonsi mbabwateri baga singenjo in as much as abaiboli abasacha mangana ari batari koeresa abana baba banyaruka lakini nabo bakora igichinjira cyo konekina abana baiga banyorire enough information una abo babonente kwebeka bona kiki na dabinya ebintu bya change asinaro maybe umwiboli umusacha ataikiri gote umwana oyo munyaruka wanda through lakini nabo ata abantu amanyite barakonyo umwana it's okay, it's fine but rende gento ndagotengiringa ki for me I feel like kero mwiboli nabo ate jukumu macha asoro mwiboli umusacha and you have given birth no musbati please take care of your children na yonyo koro umusacha be a man enough take care of your child wherever sare such that banyara ko bago kin omaite egapwe ye bikoro ne biye gotoka because of okonyara abaiboli batariamo buna bono kwanyoranga gusino bwatarietana kwar no mwana can take advantage sometimes no gukore kwerende gutokora tote bangarende ogotachirunzoko nabo konyoranga omwana yani iga eke koreke tinkirigia korekana kia monyora to a point that ucha gutachirunze because onye tali ta ko mwibuli go somuntu renka is either una bono na roche. Let me tell you, I want to confess and say I don't want to mention a name. Omwibuli bare komana na umusacha no mukungu umusacha akamnyokia umusubati kware umusubati na abana baringi na abana umusubati agaswa gochya abana bagaswa gochya kware umwana umunyaruka mbona nje ngo narenge gasi ngocha charenga around saa 3 nkonyoro mwana akomnyoka umwana umunyaruko around 13 years kuboli ninki ngayuko mnyoko chinkike okontenga tata akotomnyoki. Let me ask you taritu enstoraba what if akanyoro mwana akosaka nyoro musacha otabwate niyangia na harako motenga nchungo konye you know na bara gotebanga actually yo kona nyoro musomare let's go ochiro mwire mwae maybe omonto oyo nerebe komanyete then what do you expect? So for me libagani nene nkoteba na abaibori where are you? Do you know the friends you have anabao after bar school? What do you do? Abaibori bande kwa makonyoranga saa 3 na lia komutume gioski ngamnyokorete chumbi surely nane no mwana mwise nenda abaibori bari bako abana chimba abura wakwanire kyo abaibori mbara konyoranga nonyo musubati aro mutindi baka ni ntwaro umuchando nje buno mwana oye tinko genda nje kumotebinga mama muntu gitinare gonkwanere omwibori nabo ente ko ba go create environment friendly go chasta abana na lino nyore gento na kebe na kire beyond mwana oyo go etenenera gose go touch ground kia omwana oyo akonyara gotebia omwibori usatebi nonyo munyaruko mwabo gose mumuro mwabo at least as a family yatoka ngomuntu narekera gwatwaririe omuchando gitugu igintu gego gochanda ogotebi oranyare kugokonya ikiagira omuntu bunanji inchengo shana alingero omwibori mono nande wikarere kana naroringa ondetiyo ndatebi nebo omosani ogokwana no mwibori ogo chinjira nenchi nyingi kero wakwane no mwibori aye kwa mutigera akonyore bintu bya bere bya buna bono ntageto mwibori gose onde bwensi otrigereti omanyenga ubogimambo what the processes especially abaiseke bako ba so delicate kero ikire teenage age adolescence bono unyago sense bale ebintu mbiro bako nyakomanya that is the time ayibuno mwibori otabwana kunya komotenga ki bono kwa kinire bono kwa merera magunjara you are encouraging karansa nere mwakora mnabanta kiri onyenga kinero bono mwana gane ti umusani na ndoro mwibori it is that time because igokomo orokinga we can talk naboko cha konyoro tari mami because the way you are friendly mami mwaita mwakamuranga reka nyora gari
ochaka Onte gukwanira benjera bube gete. sana ase eng'encho ore friendly naende ore approachable oramoikere monyara ko mogotware conversation lakini riria ore omotindi bono bwete ng'a bono naye omwibori bono naye omanyete oboibori naye bono omaete naye bono omaete koba omwibori ore Omwibori abante omotindi gutindia ekere ebwenerete gose ekero ogosemi omwana. ore omwibori bono nario otindiete okomotebia yagocha naye agosoka buna amerire amaguncherang'ana you see go bono gwasarire moikange that is the time gokomoikange iga agosiboka omwanche buna yani okomwanche omaete tigangote buna bono maybe you love someone gose tigantintume kegento ekio ndebe ng'a nabo mwanchaine na mama omino kwanya komanya ng'a riria okogosera omonto wanchete you feel bad noe naye omanyani nagosire because you love that person lakini riria otamwanchete omwate you can do anything kwanza nario okoigubie so riria gwanchire omwana igakora ng'a titaete kogosera mami because Igente iki nantebe tikebonete kobaiga. kebonete kobaiga bono riria omonto agotaka kogoteba ebinto bite okona mami you know nanyora samata iga igare gontebiga na iga because of that nature environment the friendly the social you have the social life gwakirete gochaso omwana N'abana bamura boigo ekero ngorigire na inche brother yane konyora ng'ebinto mbiratashe na mama lakini akoba close akwane na inche igo bono ng'a abana ekero bakorigererwa barigererwa bonsi rero nonya abana bamura ngoetera bara amange nebasa amang'ana ayo yogotacherose ense yabeire bobe abana banyara korigererwa batari korigererwa ng'ana omomura gose nomoisike bakwaneru ande abaibori mobaba ororo buchiasa abana chinkaki chinde nene monekere togokwanera amang'ana yechimbwa echiga chio gose naki omwana abwanete koigekwa igo omwancho omorigere ase eng'encho ya ebiro tokorigera chigazeti cherituko ria rero egazeti ya The Standard Sam ring'ana rimwamwere goteba sino ivo iano ekabeka gochibosio ebwate ebicha yaye omorai bwense Moske William Ruto ekero omugana oyo ndochore page ya kane aiga ase gotebana Ruto's defense against abductions shark crisis and poor economy nigende tugukwana mang'ana ari yomoroberi bobo bwenia se ewizara yobocheno moroberi osha oyo bwato omochando omonene na boigo amang'ana ari ya ogochererwa ase ense ya Kenya ekero bono biarorekanire ng'a komochando omorai bwensi ekiagera tamanyeti ekiabwanete gokora gose egitambukero kiabwanete koimoki naende tokorigerera ng'a economy gose uchumi nero nigia erembe ekegima ase gotanda killings a crisis in education healthcare and the economy leave Kenyans desperate some of the president's allies have criticized the Kenya Kwanza administration ng'anonye aigati iya bari abasani bomorai bense bwense nigo bono nabaro bachakire bonchoka kororekana ng'a bachakire koraga ebitambukero gete bia serikali ebiara mwana oyo ase page ya kane ebicha ya omorai bwense kakokwanania n'omokonyo ye omosike Kithure Kindiki noere ase epage iyo na tokorigereria page ya gatano ne engokwanirire amang'ana ya ekiama kerigia Jubilee sagota Uru's push for one opposition coalition for 2027 presidential candidate ng'ekorokana murai bwense omokoro nigo nachakire gosukuma kwene king'a ekiombe kerigira chigotoka ase ensemo ya upinzani nigo gegochikoba ekiama ekemone bwate oyo ore bono omoriki omonene bwa ekiama eki gia Jubilee Jeremiah Kioni n'abarai bande kero obagokwanera amang'ana ayo kero ndoche ng'a nande nebwate ebicha ya Fred Dr. Fred Okengo Matiang'i ekero egoteba Matiang'i gets key endorsement in Jubilee meeting ngabone kerorekana ng'a egikaro eki giakorekanete n'abanyakiombe bari ba Jubilee nigo bono erieta rigenderete konya kobekwa bosio kegima rire eriaye yokabeire mowaziri bwa amang'ana y'oborende bwaime Dr. Fred Matiang'i tochigokwanera siasa ya obombo bwa Gusii Sam nkore ng'eng'ane ntochia konyerigerere nande ase korwa ase ensemo eyo nebwate iga amang'ana y'omorai bwense ekero bono akorire amang'ana aria yokonya koringoriwa ekero abanto bakobwata ebibande ase chinsemo chiri gose chinse chiri chionchokanaine chibebekaine n'ense ya Kenya president ends vetting for ID registration in border counties na rero abantu bono nabo bagotara igati ye chinse chiga
ase gose na mbali gochi gochandike kero goso ase border ase goikira omubaga kwanyora ng'a nigo mokonya gochandwa mutaraso gose nense ya Tanzania gose Uganda amang'ana niga gokorekana amange na nebwate ebicha ya Aga Khan nochi koyerigereria ase eng'encho ndoche egazeti ya Daily Nation nere koyekwanera mono na boigo nebwate negendete gokwanera amang'ana ayo ya Aga Khan oyo nyarete korara rituko rigoro na ekero egokwana ng'a Raila AUC chair bid advances as 28 votes secured kirokorireria chika ose chinse chiri chigochwaka chikurasa obochori bori bobomo bwa Africa ose kirogokeri kia obonyakerogo bobomo bwa Africa nigo bono chinse 49 ose 40 na kianda chigochwaka chikura korinde ng'a ekorerekana omorai bw'ikiama keri kia ODM Mosike Raila Odinga ng'a oikire kwenyorera chikura chiaye 25 votes ayo nkoreng'ana ne gazeti enande yaringi rituko rigoro ng'a 28 echio nchiri chiarorekanire ng'a chikagire gochikomwakera teraba ng'a nechikura chiabarire chiaikire 28 chiri akiru korende echio nchiri barigereire ng'a abaiga bachikomobekera ekura na tokorigereria aiga nebwata amang'ana ya chisemi ase goteba ng'a bono ekero nande egetambukero keria serikali yanyarete koimokia ng'a amatemo bari bagochikoirora amatemo ya ekirasi kia 12 bachikoyaikaransera omotinyo 52 ekero bono ekine eki kere bwekegambero nigo bono chisukuru chinyinge chiatigaire chibwate omochando omonene gose chirachikwaneki omochando omonene kiagera nonye chibesa chiri gose abanto aba bari gochikomenta ase chisukuru nkochibarenge gosoana echibesa ase goteba the High Court in Kisii halted government's plan to make the July exam as the sole option for repeat candidates. Nga bono ekina ekegambero ekenene aiga ase ekaunti ya Kisii nigo bono kiirete ekina obosi bwa ekegambero ekero ekegambero ekenene nigo kianyarete gotenenia eng'ana eyo ekero bagoteba ng'a ekio tikeri getambukero ekiya gose tari ore omoroberi orabe omoronge ase amang'ana ya echisemi omogano oyo nigo ore ase page ya kabere egazeti ya The Standard yerituko ria rero nkorengi ng'a egati yari agenderete ko gose ari aremi y'egazeti eye namang'ana ase ase ntindi na nkokwanirire iga omo Chief Justice ase goteba na ouster petition JSC now 6 comments a reply ng'a ekiombekeri gia Judicial Service Commission nigo bono keganetie omo Chief Justice Martha Koome anyare koiraneria kobwatekana n'eng'ana eri babeire bakoragwa ebiara ng'a niga atenenerete abanto bara abakurumi nabo igo nabwanete korwa abisi nigo baganetie anyare koenana gose gosanga ekerengereri kiaye erinde abakenya bamanye gose ekegambero kimanye ninki kegendererete na nebwate iga amang'ana y'echibenki nebwate amang'ana aria Mumias Sugar nabo igo aba MCA korwa chinsemo echio nayande amange ayo naro nkorengiara amang'ana amanene iga ase gazeti ya The Standard yerituko ria rero okay igo tonda se egazeti ya ekero kurigiria amang'ana sport ometekero kene morache mwairanga sport echinko chitiga ne nkokwanerera amang'ana Ronaldo for Ronaldo who's 40 life has just begun Ronaldo ni kale miaka 40 ng'a korende ekorokana ng'a mbono bono bugima bwaye bwachakire kubwatekana I think buna bono agenderete konya gochesera etimu iria gochesera nigo ekororekana ng'a akonyora ebitoki bire biya alright bono no mbone karia yaye mbono isakorigereria no arari se enkoyeria ekwanekia abagosengwa kano bari chibasa chinyinge sana I think Saudi Arabia so ne chinse chiri tenengu sana na boigo nebwata amang'ana ahoki gaiga na boigo nebwata amang'ana cross country ase gota Rising Stars I Glory at National Cross Country at Eldoret Club ng'a ase chinsemo chiri chia Eldoret nigo bono yarorekane ng'a abaminyoki bari bagokina bono gose Rising Stars nigo barigerete bonsi ekeminano ekio bachikonyara kogenda ase ekeminano ekio kere ase Eldoret Club
aina rareste gazeti ya The Standard eri tukoria rero. Tokogenda ase egazeti ya The Daily Nation ntobwatega iga ndochega iga His Highness the Aga Khan onyara koba gagusire buguma bwaye kari emyaka 53 that is 88 years. Omugano by the way igoirwe libaga rinene kurwe page ya kabere ya gatatu ya kane ya gatano na rimo gatano kabere gatano gatatu mpaka gwikira 10. Gazeti ya Daily Nation. Yes, gazeti ya The Daily Nation. Esababu ekogarane ngaki Aga Khan nere omwanzilishi bwe gazeti iga esingincho nero nyartu koba gosenero bwate chishazo igobono na bako mwali bagelio. Actually Aga Khan omuntu oretire a contribution nyinge. Ensi ya Kenya. Ensi ya Kenya wetera chi sector au igo oyosirire no muntu one of the people obwato kuganyo kuya nando oretire some initiatives asense ya Kenya Norogongo Africa. Norogongo Africa. Buna bono Aga Khan Hospital nero ntobwate chisukuru nchiro chikuru kwa Aga Khan hotel njire abwa abegete okobukaroro alafu chinyumba chioboraria chiobotali nchirororo chiobotali nchiro igo nemeja useno muntu oria onyara kubwakuru muchango muyago cha sense ya Kenya wetera chi sector au tari ase chinyumba chioboraria tari amangana yogo travel gose transport tari amangana yechisemi tari amangana yobo chenu unabono chinyagitari nchiro igo Kenya ngomborezere omuntu onyara kuvuga kuri umuchango mbya. That's why on my own behalf and on behalf yaba Kenya abanchoba ligereria tutaite gutuma gosente gutuma our condolences yani tutaite gutuma rambi cheito as a family ya the highness His Highness the Aga Khan Aromo Imam Imam n'abantu bari gose mbali bakora amasafari yege Islamu ase dini yege Islamu igo Aga Khan nigarenge kora amasabo ase edini ya Islamu umanyekane tubuno mo Imam ono nande kiro anyalire gutimoka kwa niaba ye echi ibyombe byanyalire konyoro bokonyi bwaye togoteba gose tugutumengora enene guchase family na boigo na bali bonse ipi bakora emirimo inse yebyombe biri atenenerete unabona ntubwate chi hotel ntubwa goseme bagani au tubwate financial institutions chinyagitari chinyinge igasense ya Kenya tukurigereria na boigo amangana bunali ya tourism gose obotari naro nabigito koboko araro asenchira itari enke na nare to muchango mungi igo kerote to kanya mugano ya senchira yo bwikiran nyorere gazeti ya The Daily Nation egero nyara ko bago kwenyorera amangana story ya na bere ntambe kurepe jentanga ni wekire 10 konyara ko bago kuru muchango mi ndo chika iga chibicha chikorokia are nabarai kadha kuru mugaka Kenyatta by the way kuru mugaka Kenyatta Moi ni mboro chika iga Morai Kibaki alafu nicho Uganda President Milton Obote bale naerega iga Queen Elizabeth Benjamin Mkapa igo no muntu otarimoke kekogera yamanga ndo chipakare na the then United States Secretary of the State Hillary Clinton igo nabokoranga no muntu renge umana sana ochase not only in Africa, not only in Kenya by the way, in Africa you got the world gosensegma igikonyara kubake kwombolesa umuntu kwanyo uyo kurukwanga His Highness Aga Khan singing chomo chango mia and to our brothers who are the Muslims na barabumbara affected because na imamu arenge ukonyoro moncho murigire ngachinya gitari chirichi manyakana tebuna Aga Khan bune yamere gaso mucho busongo ntobwate university Aga Khan University tobwate chi hotel bune chiga chabo hotel ya Serena no are shareholder enene na boigo evinte binge biri anyarire ko bakago contribute gazeti ya Daily Nation tokurigikira lituko nigo arenge nere omonyene company yo igo na bwati nyumba chiobarari igo ntaitengo tebinga no muntu actually ise korigereri already a major investor ase uchumi yense ya Kenya igo at some point, not even at some point nanyata kubaga koreta
amang'ana noene obogosangireri kwa ebango Mhm. ekogera ng'a nigaretire omochanga omonene gaiga alafu togosika obosie page egento utabainyoria nkerina abange bagocha baibori Aga Khan oyo nkaiarwete Aga Khan nigaibwire omwaka 1936 igo nigarenge miaka ang'e 89 yes 89 omwaka 1936 chinsemo chiri cha Geneva egotoka Switzerland. Yeah. That's good. Igo bono Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi nabo bagoteba igo alafu gaiga togosika gochibose Matilda epeji ya emirongo ebere ndochega no girl should undergo FGM for traditional sake for tradition sake ngana yo kwaramia aba nyaruka aba ningane bonente ko ba a thing of a past bintu bitabona ntikopa bigo kwana romo lakini byapungwire odombaro bakubikora secretly lakini rende byanyara kwa bigupungwa se bwango iga byanyara kwa bigupungwa. I think the major thing irega wase gazeti ya The Daily Nation no mongwana yokurukwa His Highness Aga Khan nererereti onye goteta konyora mugano yo asenchera yo bwikiran nyorere gazeti ya The Daily Nation eranyara kwa nyorera p ni gazeti ya Taifa Leo. Taifa Leo maite Taifa Leo na Daily Nation nechimo. The Ichibwate same thing actually korwa page ya Karenga page ya kabere ya gatatu na ya kane edondo yo kirabe tofauti rero ne dondo yo kanda asome kwa sababu igerigereti utararigereria dondo igazeti ya People Daily nige ego kwanda mangana ya barimu nabo igo ensemo yobo wenya but relief as teachers strike healthy deal ngabono nigo yabirige korokana ngano nya barimu kro bakwanda sichinya gitari konyora nga nchiri konyara kubahudumia kiagira serikali tiranyara kubakanira bwikirano chibesa ekyo babonete konyora obuwenya nga korinde bono nigo banyare gokora okoigwana igo bono asensemo yobuwenya balimu mbachikonyara okonyeka I think ainaro are ase gazeti iga se what police Gen Z protesters were killed by goons. Inspector General of Police nigo akenderete kukwanda mangana yega ekiro bagoteba na abantu bari banyarete gwita abasaye ba Gen Z bari bari kurubekana tari abanyanyimbo n'ababegu barenge ababegu be yes eyo omugano yo nigo konyora ase page ya kane ase gazeti iga ya People Daily yeri tukore page ya kabere nerebwate amangana yo ya abanyanyimbo nabo igo Gen Z korende page ya kane ebwate omugano yo wabalimu na kibakorero kuigwana ase ensemeri iyo buwenya edondo yeri tuko ya rero tokogenda gaiga se dondo yeri tuko ya rero ndoche gaiga Milimani Molo Molo egotoka Nakuru ero tori chinsemo chia Nakuru Milimani Molo whereby omonyaroko yomo niganya tukoba gakubori gubusani ne asha asha na tutebenga no modicon for example not a modicon yani nataka koretanga omorayo yo mugwe kanisa ubwate people baye lakini akaanga kero omungwano yamubori nga banyara kwa bako babasani despite the fact nga nabwate muaye lakini agatakanga anyara kwa gako ba omosani lakini rendo koranga nkwana yo mungwano temo wagati tachiti wanjira na mangana nyirango no moraibwe kanisa ubwate muaye lakini naindo olengere iria ndake anyara kuvuga gutwara obusani no munyaroko yomo bwe kanisa nkyo munyaroka akora nyaroka rende akaimuka igoro nase koranga mungwano utakwane tibia abachita akamokana mchano toyo tintage timanga nao otherwise nae no muntu bwata abantu nandi igoro muraibwe kanisa eyo te bwati muchande kiagira
Idere dodo yeri tukoria rero. Obwanza ni mbuli kobetererigo Mm. nande ndabita kirigo. Mm. Ane numane kiro konyara ng'abantu banyome tugusa omonto bwate family akogoikera nande tari ng'atagete gokwira obe omorugio kabira ometerero nturi gokana kwanza kero kurigire igusia iga abantu mbare polygamous nande ntubwati gento torakore ni anchiri abantu mbabwate abakungu babere goika batatu nande goitania lakini kero konyara ng'a totageti kwira omonto oyo iga achiko babuno omorugio ogo tiga nabanyaroka abake gose bemiaka emeke Buna bona eofanero omonyaroka oya miseti nabamotebeti ng'a nimbeke ninko akanere enyomba chira echinyinge chigocha ninkogorere ebinto ebinge igo bono omonyaroka ona chira echinyinge chigocha ekero abantu barigeti gose bakonya kwegerera kero nkorigereria iga momanyi agoteba korwa chinsemo chia nyanchonori agoteba kerare na Zipora oyo gose omorugio oyo Zipora nigo akoboria ng'a akoboria jirani yaye ng'a biri ogokora ase jirani yao gachi otige takona gochanda jirani yao gokoboka na ekenyinyo orochie gochia bwe jirani tiga pi tiga ng'inyore ochoke machoka riari mosioma mochokoro nyanchoka kiaka sam na riruma rirabu esobona endabu Nyamori Mogadishu nabarigereria bonsi kiaka sam igoro nakwanerete jirani na rero ndocho kwaneire jirani asa goteba ng'a jirani ebinto biri ogokorera jirani yao mbiri ebiya ekero okoboka ng'a nigoro ochie ekenyinyo gochibwe jirani ekenyinyo ninki sabu ekenyinyo I think ni nsema yemo y'omunu I think so ekenyinyo ni nsema yemo y'omunu momanyi nigagendete gokwanda jirani lakini amaenda goteba chi jirani nchire ayamatenere gochia bembo konyora ng'a egera ase ekero nigo bakonya goturubania omorembe bwe jirani ende tokonyara gokora ebinto biao abantu mbare Matilda banchete kero bakorocha obwate emechando nari bagogete mbara yani kero barocha ogogete igo bono mbagogete barabo lakini kero barocha otagogeti bono bagogete yani mbakoganereti maya batagete bakorore gochandegete rioko inoro mogoko lakini titoba tore abantu tore igo togochengera emechando y'abantu togochengera emechando because your brothers and sisters ntutwense mwanya abantu kero muntu nabato pungufu yae buno lega Matilda no bato pungufu yae nanche bona ndega Sam ne bato pungufu yana lakini gento galinga ki we need to komenyana ku understand each other na inde to abantu tubwato kuganyo ku let me tell you I've always told people like this abora atwara basana babwati chibese ore gusigaiga abasani babo bakari na Nairobi Mombasa Nakuru they have money chizi ko bara America buna bono UK obwate ni benyinge lakini ejira nero yawo gaiga mubwekaine nere mokobokamo musike sana because kitukeri menyomba yawo kubwatera umuriro bari bakarari Nairobi UK they will not be there the only person oramenyoka konya no mwana ore nyomba okoya no mwama toyu oyu musinyeine nere gabo omonto orago konye bucket ya macha imure umuriro osire nejira oyu muri komogaiga oyo rochenga no mubiso tago konya tabwati besa osiko bato boka kuru nyomba matukabira omonto otagana konya nero kocha komanyanga ki ngaki omonto yataraboka so let us value omonto according to njirara opokonyi bwa yararu how ejirani ya umurigire buno omonto orago konya kwa sababu nero ore ground iga nero manyete kero bosibu akoborire abaiga kero bakari busy okora kigasi cyabo ni taba tsoke barosi omorembe no yo mana especially nkagari kwanyora ng'ombe yawe yachire mugondo nero rayerore umwana onko sirakare gose umwana ochiro cyabo atangeri wakirense nero ramonyore agotebe ori okarari obwate nibo yae tagotebe unless kero umwana oyagurense ochomotebi ngaki nibwate umwana agaiga monkonyere mwenya gitari it's okay we value them all tokorigere ngane yeti jirani tochi tohikwanere lituko rinde samu nkiagira amagana na mangi akoba na tuchaka gukwanira bone gatora irense ngima ose nande lituko rigima ntokora ntoche toyerigere lituko tokoyesanga nikiagira bwa matembo bwenerete Fred Moga agote abakorwa nyakenyo misia mystical como mpaka omwerio pilipili ho korwa timani ndoche bwakire twabokire buya
tubasonjete buya na omosori bwegesusu korwa Nakuru City, Frederick Ogembo korwa Nakuru City nere, na Teresa Kimunto agote korwa Karatina. Good morning Matilda, naye good morning Jeria korwa Ng'umbu Manama Bahrain goika Kisii County. Embusuro Engia agote korwa Bonchari Bomwancha niko ndani. Maybe Kwamboka agote pamoja from Bahrain. Peter Omari, good morning korwa Suguta Nyamache. Omugaka Matembeche Gesora watching live from Getare County. Nimeti Getare County nerere. Surambaya Rosafi agote korwa Nairobi mukuru kwa Ruben onde meyomo roberio na abande abangi sana aliganetie aiga kefanya ribo korwa Bobasi Bonyankama Esani Ogembo Peterson korwa Nyandarua County Onsongo Geoffrey. This Sam has got a lot of sense. Mbia mono sana Sam Koigure. Uyuno Nsongo Geoffrey na Thank you my brother. Na Andrew Abuga agoteba Andrew Abuga okari korwa Nyamira County. Mbia mono sana asiabarari asiga singia mogokora. Mbia mono sana gendera gusangana inte korende asige busia bono ni gotorachikorigereria amangana asiasa eri asia rugongo rwa Gusii ekero torachikorigereria obomo Gusii amangana ya igoroche na maene obomo boiga nkorigi gubora asinjira eri ndonge guse insiasa nande yagendereire kobe kwa Sam. Ritikoria mambio chokwana na abancho barigire. Tigante banga gosanga kwa minute. Singe chono chenga tikwa watikende kwa recommend. No, tigante bega. Okay, tigan ngena niringa mbiomono. Thank you sana. Yo twara chinga kichia cyo gotorigireri. Ande gendra ko bamona intu okere bipindu yage tembe TV. Egero nyara ko gukonyora amangana asenchira yo wikiranu. Rero tigan kwani abantu babiri batatu. Wango. Kwani my mother, Jackie Kemunto, my grandmother, mwana baba Elena Ogwaya. Nimbanchete sana n'abantu bonsi n'abategereri n'abarigireri bonsi beti byage tembe. Mutu ari nitukurigiye by the way. Mbia mono sana korinde tokwenda ase omutima fomoke ninchiko irana nombogeni ohitobwiri tukuria rero oyo ndachi gugumanya ningo ekero aikirega ase studio sobono endera gutigara ime yitwani yagetembe. Getembe Television ekionga kia Mama Gusii. Na batebi na mbasire kitoronigizi ego kanza umutima ugembo nsa stage yechi bigibigi nsa ajenye kutete speaker ne kabisa live and direct onye kutete ufa jisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitoba isiko bwanga ko kungaina tikangoro chitibi no chiriga etibi uruambara etibiri jambi ebetiri ko tumia nyomba kwa raza kora duniani ebetiri ko keria gari yao majiji betiri na raro fogo laki amariko no ari ga kurgwe ga sikuka okutura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragire onyange jozibi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard, chi blender, chi basi na boigo chibirika chestima, chi water dispenser, chi radio ao mpaka chiria chigali, chi TV, chi type chonsi na boigo chi size chonsi. Amo na electronics bionse pibuna, chi wire, chi extension cables, nebintu binde ebinge ekeroteri kweba chi sora a panels. Tarere imeyomo chibu gembo stage guriguru, waseo kesimi asa 0729 646 385. Aiga no numbers aba customer baito bons asimole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa. Chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyomba. Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori dio maboko o. Getembe Television ekionga kia Mama Gusii. Kila nafsi
Tarari ogokogwa James Obegi Kingoina oyuro mwana onyagosera Jeremiah Kingoina no mongina nyagosera Faustina Ra Kingoina. Nigare umugaka onyagosera Agnes Nyaboke na nigare Rosemary, Richard, Stephen, Beatrice, Concepta, Evans, Sophia, George. Nigare mumurumu abonduso Nyasuguta, Haron na Justus. Nigare Samoke, Ernest na Salome. Nigare Sokure Diana, Cynthia na Derek. Nigare Rosigo enkendo litkori Alhamis tariki 3 ayenigwe litkori Juma ase kenyoro kiage komo mwembe nyaura location nyaribari chache ase county ya Kisii. Katemba television twarangore ito. Na mtakula kwa jasho pipo kifo. Katemba television ekeunga kiamamogusi. Christa Marian Mission Hospital ni kubarariya free surgical camp tariki 5 wege tariki 14 cy'umutinyi gukabere umukoyega asenya gitari yo ya Christa Marian bariya babwate umucanda buna oenius soft tissue swelling buna bono lipomas goiter breast cancer screening prostate cancer screening chronic leg ulcers anal rectal cases buna bono hemorrhoids anal fissures na fistula inano. Inchu nechishiringi chimibere choka puna registration fee. Baliamu buatesha ngwanchirwere. Litkelyo amantombali kigwe asumurubelyo sha batarigwa kanigwa kindi gyonsi. Onye kurumugaka ubate miaka 45 guchiguru inchu alengege kogera nabira toke prostate cancer. Ya tulire asumubero samange bakresimi asa 0720-266-999. Katemba television ekeunga kiamamogusi. Gitebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri yechikosi au bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda au kurubare ekose ya version design garment na dressmaking gusi ubusoni bw'icyanga n'ebintu au abu ase bari nambeyemo asugutwara machine chekerero nebindebinge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebinto ebinge by'ukwegeli ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoroiga asama alieta kwa Alpato Maliba mwalimu manne Ogitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institute ni gocha saya asengencho etagete komenta uchusi ase abana bali bakole skuru ase isemicho